Hola, hola, bella gente de Amor Verde. Mirá, te hago este videito para mostrarte este hermoso y bello filodendro. Lleva conmigo aproximadamente 4 años. Mirá la belleza de sus hojas, gigantes, hermosa. Mirá qué espectacular que es este filodendro. Es hermoso, precioso. No me animo a cortarle esa hoja todavía. Me da pena cortársela, pero quería mostrarte que por primera vez me va a dar y me va a regalar esta bella y hermosa flor.